알아간 짜다. Бие 950 мың екен. Бесінші ұлы ма? Төртінші ұлы ма? Сауын бе ма? Сауын емес екен. Асалмай, қанша тай? 400. 400? Мыңға 400 мың тай екен. Еркек тай мыңға. Пайла, 300 мың болатыр бағасы. Жаппайға 300 мыңнан екен пайлар бағасы. Еркек тайлар екен барлық. Қаншадан болатыр тайлар? 350-ден сұрап атырмай екеуі. 350 мына? Еркек тайлар қой? Иә, екеуі де еркек. Анау киімде тұрған, анау мініліп жүрген. Мініліп жүрген? Қаншадан тайлар? 350-ден сұрап атырмай екеуі. Анау киімде тұрған, анау мініліп жүрген. Оларында керіп әне. Бейлер 460 мың теңгеге. Жаппайға шаруа бейлер екен. Биелер қанша отыр? Бие қанша отыр? 580. 580? Три тұр, жақсы лапты. Жақсы болсақ болайын. Бір алты болайын.
Биелер 580 мың екен. Одан кейін былай айтшы, 2200 әулеріне 750, шектеріне 650. 700 мыңнан екен биелер, бордақ биелер. Қанша күн байланған? 100 күн жем жеген. 100 күн, 100 күн жемде тұрған екен. Егер нақтыға адамдар болатын болса, 2200-ден килограмына тартып береміз. Адыр сұндар, сұрған жерінде... Қай жерде? Қай жерде тұр? Неде тұр? Тарат, мал базардың жанында тұр. 700 метр жерде мал базар. Тірдей сойып береміз дейді. Алатын болсаңыз. Тірдей 700 мыңнан. Кішіректеріне 650 мың жоқ. Кішілеу биелер 650 мыңнан. Байланыс нөмірді айтып қойшы бауырым. 8-707. 685. 685. 0098. 0098 байланыс нөмірге хабарласыңыз. 2 нөмірді айтасыз. 775 8775 257 257 0854 0854 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Алам дейтін кісілер болса 2200 теңгеден 5 сағат артып береміз. Жақсы екен. 100 күн байлауда тұрған екен. 100 күн менде тұр. Ешкім жоқ. А? Тоғыр қанша? Ма 2,5 миллион, 7 жасар. 2,5 миллион? 7 жасар. 7 жасар айғыр екен. Көкпар шауады ой деме? А? Көкпар шауа ма? Шауа, бәрі шауады. Үйірге түскен ба? Түскен 5 жасында. 5 жасында? Иә. Бойы қанша? Бойы 1,70 бар. Қай жерде? 5 жылдық қо? 5 жылдық. Жамбыл облысы 5 жылдық, 5 жылдық ауылынан екен. Аяқтар сау ма? А? Аяқтары қалай, аяқтар сау ма? Аяқтар сау, жүрсін. Шы жүрмә
21 8 8 771 771 321 321 57 52 Ассаламуалейкум 07 жоқ 57 52 57 52 байланысын ұйтап аласыз ба? Үш жасар екен дөнен. Бұл жүрісі қалай екен жүрісі? Зор, жүрісі әдемі. Басы жұмсақ па? Жоқ жұмсақ. Алында, бразақтан жұмсақ. Үш жасар. Бойы қанша шат? Бірде қанша? Бір елу. Жас қаншада? Қайсы? Мен ба? Білмеймін. Каратис. Жет жасыр айғыр. Қара айғыр. Бағасы 1.5 миллион. Дәубеңіз қанша? Дәубеңіз 850 мың теңге. 850 мың теңге. Бордақ ма бұл? Аха, бордақ. 850 мың теңге. Қанша отыр қолыңды бе? 850. Ешінші қолың бұл? Бірге пайда. Алтыншы қолыңды ма? Қанша сүт беріп атыр? 1.5. Ұрғашы қолын әкен. Қай жерде тұр? Пригрет. 8-7-7 8-7-7 183 183 01 01 92 01 92 байланысын неге тауарасын сен? Қолымды бе, сауын. 1.5 литр су бар еген. Қанша қолыңды бе? 650. Ұрғашы қолын екен. Ешінші қолына? Екінші қолына. Майдауда тұрып тұрып қолға да.
Сауын ба? Сауын емес, сауын емес. Сауын емес. Екі жасар құмажын байталдар. Бордақы 550 мына бағалар. Тараз қаласы Байзақ ауданында тұр екен. Он жасыр айғыр екен, үйір айғыры. Бағасы 900 мың теңге. Мінілген ба негізі? Мінілген ба? Қай жерде тұр? Берке. Берке? 8747 471 78-83 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Екке шыққан құнан екен. Мүлгі ма аға? Мүлгі мүлгі. Бағасы қанша бұл? 550 мың теңге. Бағасы. Ой, сияқтар мұқты көбі. Құзай! Аха. Номер айтын ба? 8-7. 8-7. 117. 29-09 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Екі жасар құнан. Қай жерде тұр, Таразда ма? Да. Құмжота. Құмжота ауылынан екен. Қанша болып бұл дейін? 500. Данчак, данчак тайлар екен. Бағалар 500 мың. Данчак тайлар. Жасқа толған. 500 мың теңгеден шыпас. Әр қайсынан. Тараз қаласы. Асада тұр екен. Мінілген ба бұлар? Мінілмеген. Номер? 807. 421. 90-81 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Шыпас.
800 мың теңге. Қолымда бие. Елге беріп жатқандар береді. Сауын ба? Бір жарым, бір жарым литр су бар екен. Бесінші қолын? Үшінші қолын 6 жасар бие екен. 6 жасар бие екен. Үшінші қолын. Қолын ұрғашы. Қандай болсын. Сен қазір оның барында жақсы түсіп, одан кейін кейін сақтан кезінде жақсы ақша болатын сатып, бүйтіп өзі көрі 500 теңгеге, 500 теңге өзі дорақ сет, 500 теңге айқа алды, есіп болды. Апарды 3-5 сақсат қызы, үйінде үйінде түсінді, 600 теңге қап кетті. Екінші қолын екен 830 мың теңге. Сауын бие. Құрылын! Данчак би. Дөнежін байтақ бір туған би. Бойдақ тұр 500 мың. Бойдақ би. Бағасы 780 мың теңге. Саудасы бар екен. Ол сатып кет. Ана қасында сатып. Қайсы? Топ па? 625. Байтал бір туған. Бір туған. Қолынан ажыра қапты. Мұяқты еқімді бе азы жөлден. 850. 850 мың теңге. Құлын еркек қобының, ә? Қанша сүті бар? Бір жарым. Жандағы бе? 670. 670 мың. Сауын келер. Сегіз мың теңге. Құлынды бе? Сауын. Бір жарым литр сүті бар. Ешінші құлыны бұл? Бес қойдың қолыңыз. Бесінші құлыны екен. Мынауыңыз? Екінші тұма. Екінші тұма? Қанша сүт беріп жатыр? Бірде үш, бірде төрт беріп тамағына байланысты. Ой, бұның емшегі керемет мұ? Мұқты ейді. Бе жанар. Қара керге? Қара бейін, қара құл. Аха. Бұның бағасы қанша? Бұл салмайды. Салмайды? Аха, салмаған. Рамынаның емшегі мұқтысы. Аха. Бір 650-ден кем бар. Екеу 650 мұнан қой, бір бағада. Аха, сүрт береміз. Қай жерде тұр екен бұл биелерің бәрі? Пока осы жерде көреміз қазір. Таразда, иә? Аха, таразда. Байланыс нөміріңіз? 705. 8705. 556. 556. 52. 52. 87. 52, 87 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Жақсы биелермін. Сауын бие. Сауылмаған биелер бар. Қағаттарыңыз өте.
Сәкәлі бір өмір қанша қабыл етті? Жоқ, ана алты басын аламын дейді. Алмалар бір өмірді келістіп келді, оны да қосып алып кетеді. Қайсы?